Khazani takhoktai bukchong naiji tini picnic thangnai rok bahai rong philjagui kwnui philjagui cherai khonai rok mebak tio kwlwkbai nyai hanyo amang chemangui tongmai kha dumbrok jara picnic thangnai rungo thangnai rok bukung sakrok o kakang ka hayungo abono achukgui nyai thangkang khe kuno wngya sakarok o kakang kakchara khegui rungo kulogo naidi tini tamkhe boya bo hasen duita kalgui thangkha naidi. बच्चा उन्होंने तो बच्चा तुम बच्चा Guru. Hey,